Ko honno wi'eteɗon? Ko Diallo Mamadou Siré. Ah, ko honno aranɗon ɗo hannde? Dikoli, ko addi men ɗo hannde ko fii marche, appel opposition, ko noddi men ko yo men ar ɗo, men répondre marche, fii marche maɓɓe, ko ɗum addi men ɗo hannde. Men hewto ɗo hannde e 6 heures 30, tawi mi hewti ɗo. Men woni organisateur men ɗo fii wota pagay waɗu e nokkuure nde. Men organisa haa moƴƴa fii no jamaa on manifestation ɓe seeku marche pacifique ɓen haaldi. Marche hara gere waɗa, goɗɗo fiɗaaka hayre, goɗɗo tooñaali goɗɗo, hara ko hoore fija jala. Men holla tigi tigi on, men weltaaki fii démocratie on no yaarde ni ka leydi meɗen. Na men d'accord e ɗum ɗon few. Men weltanaaki Alpha Condé, dictature on men alaa e mum hannde kadi. Men ronki dictateuriyaagal ngal. Ko men faala ko élection libre et transparente. Élection laaɓuɗo pos e hoore ko haldi fotti kadi. Ko halda fotta. Na innugol kamɓe ko recensement partisan o men alaa e mum. Recensement innugol communautaire men alaa e mum. Ko recensement hara ko la Guinée, Guinée fof recensete. Guinée fof kadi wootata. Fof no anndi la Guinée ɗo ko opposition e mouvance. Fof no anndi ko honno premier tour on feƴƴiri. Fii deuxième tour fof no anndi ko honno feƴƴiri. Jooni noon tigi tigi on men jaɓataa wujjeede. Men wujjaama nde wootere, men wujjitata gannde kadi. Men ronki wujjeede o. Hara ko men prêt fii combat fii démocratie o ñiiɓu ka leydi men ɗo. Ko ɗum addi men ɗo hannde. Ko ɗo meeting on duwa fuɗɗaade, hay gooto e maɓɓe araali taw. Leader ɓe ɓen on to woni? Leader ɓen fof fewndo no préparaade fii argol. Menen ko men ari ɗo ko habbagol ɓe. Ɗo men organisa terrain on ari ɓe arde. Fii ta gere waɗu ɗo, fii ta Sonko waɗu ɗo, fii ta Piro waɗu ɗo. Ko ɗum addi men ɗo. Ko ɗum addi men ɗo. Hare ko mi secrétaire général de la section Anta Marché, membre bureau fédéral, Matoto 3. Ko ɗum addi men ɗo hannde. Organisation marché o yarata moƴƴi.